E^fe^so Ging-Sou oc, yiem 17 wuov yiemc wuov, mbuo duqv haiz doqc wuov oc. Mbuo yietc zungv sienx nyei mienh haih mengh baeqc nyei. A'jang Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, mbuo haih mengh baeqc nyei oc. Nor mbuo benx sienx ninh nyei mienh nor, mbuo mengh baeqc nyei. Weic zuqc mbuo mengh baeqc se mv weic haaix diuc. Mbuo mengh baeqc se maaih yiem naaiv buonv Ging-Sou naaiv oc. Naaiv buonv Ging-Sou naaiv mbuox mbuo oc, mbuo haih hiuv duqv gorngv mengh baeqc. Mengh baeqc nyei jauv naaic, Ging-Sou mbuo mangc gaax buatc wuov za'gengh jienv haic bun mbuo oc, buatc Ziouv Yesu nyei hnamv. Ziouv Yesu nyei hnamv naaic, mbuo buatc taux nduov yaac ninh hnamv nyei jauv naaic yaac gengh ndo oc, ndo yaac za'gengh jangv yaac za'gengh hlang haic. Hnangv nor mbuo buatc taux ninh gengh hnamv gau mbuo lungh ndiev maanc mienh, siev jienv ninh nyei maengc nduov yietc daaih nduov daic weic mbuo oc. Ziouv Yesu, Ziouv Yesu Giduc hnamv mienh taux daic. Mbuo buatc taux yiem wuov Yo^han Sou oc, 15 zaang yiem 13 yiemc wuov, mbuo buatc taux Ziouv Yesu za'gengh hnamv mbuo. Ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh haih hnamv ninh nyei gorx-youz, hnamv ninh nyei gorx-youz gauh camv jiex naaiv. Naaiv se mienh weic ninh nyei gorx-youz siev maengc daic. Naaiv naaic mbuo buatc taux Ziouv Yesu weic mbuo dauh dauh siev maengc daic. Nor mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh hnangv nor zoux duqv. Ziouv Yesu hnangv nor zoux duqv. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv camv haic. Nduov, mbuo buatc maaih baeqc, maaih nduov baeqc mingh ndaangc dorh jauv mbuo oc, bun mbuo hnamv nyei jauv. Da'nyeic, oix zuqc laanh tengx laanh. Ih zanc mbuo gorngv taux tengx wuov joux waac oc. Tengx wuov joux waac se mbuo mangc gaax horpc zuqc hnangv haaix nor deix tengx, horpc zuqc hnangv haaix nor deix nduov aeqv, gauh horpc oc. Da'yietv, buangh zuqc sic za'gengh qiemx zuqc tengx. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv taux gorngv buangh zuqc nyei sic nor, mbuo gengh oix zuqc qiemx zuqc tengx aqv oc. Yiem naaiv Gaa^laa^tie 6 zaang yiem 2 yiemc, haaix dauh maaih haaix nyungc sic oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Hnangv naaic meih mbuo ziouc ei jienv Giduc nyei lingc zoux. Naaiv a'jang mbuo gorngv taux Ziouv Yesu bun lingc mbuo, bun lingc mbuo hnamv nyei jauv. Liuz aeqv, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, maaih sic nor, naaiv qiemx zuqc tengx oc. Haaix dauh maaih haaix nyungc sic oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Se gorngv mienh buangh zuqc sic, buangh zuqc haaix nyungc, buangh zuqc nduov kouv naanc, buangh zuqc ndortv naanc, buangh zuqc nyungc-nyungc yiem ninh mbuo buangh nyei jauv mbuo gorngv zienx nor, nor mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Jang Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mengh baeqc, haih mengh baeqc nyei oc. Liuz nzunc hnoi mbuo tengx jienv doic ndaam, tengx jienv doic ndaam. Hnangv naaic meih mbuo ziouc ei jienv Giduc nyei lingc zoux. Se gorngv hnangv nor ei jienv mbuo tengx jienv doic ndaam nor, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, borqv mengh gorngv mbuox mbuo, hnangv nor naaic aeqv, mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc zoux aqv. Tengx jienv doic ndaam oc, laanh tengx laanh ndaam oc, tengx mbuo, tengx deix. Zuqc baav ninh mbuo buangh zuqc nyei ndau wuov kouv naanc, buangh zuqc nyei ndau wuov sic, buangh zuqc ndortv naanc nyei jauv, buangh zuqc ngorc hnaangx nyei jauv, buangh zuqc zungv mv gorngv liuc nyei dongh mbuo yiem naaiv seix zaangc dongh mbuo buangh nyei wuov, feix duqv haaix dauh daaih tengx mbuo tengx hnaangx siangx, tengx yie duqv yietv hnaangx nyanc siangx. Hnangv nor nor, se gorngv maaih dauh haih duqv hnangv nor mingh tengx jienv ninh mbuo, tengx liuz ninh mbuo nor, ninh mbuo hnangv nor, Tin-Hungh haiz longx gau. Mv gunv maaih haaix nyungc mv baac duqv yietv hnaangx nyanc. Mbuo hiuv duqv haiz taux hnamv joux waac, tengx joux waac, se jiez gorn oc. Jiez gorn wuov mbuo zungv duqv haiz taux ndau wuov yietc dauh benx douc waac mienh, I^saa^yaa, duqv gorngv jienv liuz aeqv, borqv jienv taux ndau wuov Yo^han oc. Yo^han mingh kuaai jauv bun Yesu daaih wuov, liuz ninh duqv yiem naaic zoux nyei gong naaic liuz aeqv, maaih mienh daaih naaic taux oc. Ninh gorngv taux gorngv se gorngv hnangv gorngv haaix dauh maaih i deix lui zungv oix zuqc bun deix maiv maaih wuov dauh. Hnangv naaic mbuo buatc taux lauh haic aqv. Tengx nyei jauv naaic oc, lauh haic aqv. I deix lui oc, mv baac bun deix maiv maaih wuov dauh. Nor laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Da'nyeic wuov joux waac se dorh daaih corngh longx, dorh daaih corngh liuz, dorh daaih corngh longx nyei, mbuo dorh daaih corngh longx nyei mangc gaax. Ninh zuqc hnoi mbuo dorh daaih zaah mangc liuz corngh mangc gaax hnangv haaix nor deix oc. Corngh, dorh daaih corngh. Ninh mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc dorh daaih wuov hnangv ngongh nor nyanc miev, nyanc njiec daaih, mv baac ninh oix zuqc dorh daaih nziuc oc, dorh daaih nziuc. Muotc nyei cingx daaih wuov yungz duqv ninh nyei sin. Mbuo yietc zungv fih hnangv nyei oc. Mbuo mienh naaiv wuov hiuv duqv gorngv nyanc lai hnaangx, nyanc naaic cou-cou nyei hnangv oc. Mv baac se gorngv wuov njiec mienh ninh maaih dorngx zoux gong oc, ninh maaih dorngx zoux gong, tengx mbuo wuov zoux muotc daaih bun mbuo yungz sin. Yietc nyungc ninh mbuo gorngv taux yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei, wuov zoux muotc daaih naaic yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei mingh oc. Maaih deix mingh nziaamv, maaih deix mingh wuov yungz orv sin, maaih deix mingh yungz mbungv. Ninh mbuo gorngv taux gan si laaix ziex nyungc naaic oc, mbuo gorngv nziex naaiv maaih ziex nyungc vitamin, mbuo hnangv gorngv naaic, liuz naaic dorh daaih mbuo tengx mbuo nyei sin. Hnangv nor mbuo haiz mbuo nyei sin, wuov henv haiz mbuo nyei sin longx naaic maaih ziex nyungc yiem naaiv mbuo nyanc nyei jauv naaic tengx jienv zorc nor oc. Hnangv nor mbuo dorh daaih wuov corngh liuz, yiem wuov Bide Sou oc, da'nyeic Bide da'1 zaang da'7 yiemc, mangc gaax nor gorngv oc, gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Naaiv nzunc naaiv mbuo dorh daaih corngh yiemc Ging-Sou oc. Naaiv douc Ging-Sou se ndaauv nyei, jaa jienv daaih, longx nyei aengx jaa jienv, aengx hiuv duqv longx nyei aengx jaa yietc diuc, hiuv duqv longx nyei aengx jaa bun meih zoux jienv kuv sic faaux oc. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh da'nyeic zeiv fienx yiem Bide fiev naaic oc. Liuz aeqv, dorh daaih corngh liuz mangc gaax hnangv buatc, dorh daaih corngh liuz buatc maaih i diuc za'eix oc. Ih zanc hnoi mbuo dorh daaih corngh daaih aeqv, mangc buatc maaih i diuc za'eix. Da'yietv, naaiv mbuo buatc taux tengx sienx Yesu nyei mienh ndaangc oc. Tengx sienx Yesu nyei mienh ndaangc. Yiem wuov Gaa^laa^tie da'6 zaang da'10 yiemc wuov oc. Da'10 wuov yiemc hnangv nor gorngv, hnangv naaic, haaix zanc, ninh gorngv, hnangv naaic haaix zanc maaih qangx oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh, lengc jeiv nyei tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Dorh daaih zaah mangc oc. Dorh daaih zaah mangc. Yie gorngv taux wuov, da'yietv naaiv mbuo buatc taux tengx Yesu nyei mienh ndaangc. Tengx Yesu nyei mienh ndaangc. Yesu mienh oix zuqc tengx Yesu mienh ndaangc oc. Naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oc, ei jienv Ging-Sou oc, mv pien, lengc jeiv nyei, lengc jeiv nyei tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix oc, tengx wuov deix. Liuz aeqv, da'nyeic, da'nyeic oc, mbuo corngh liuz buatc maaih i diuc gorngv oc, da'nyeic aeqv, tengx zuangx mienh fai maiv sienx nyei mienh. Yiem wuov da'nyeic Bide naaic oc, wuov yiem 17 zaang naaic benx da'yietv wuov joux waac aeqv, tengx zuangx mienh mv fai maiv sienx nyei mienh. Gaa^laa^tie yaac fih hnangv nyei oc, yiem wuov da'yietv wuov joux aeqv, benx tengx zuangx mienh fai maiv sienx nyei mienh. Aeqv, hnangv nor oc, mbuo duqv buatc taux ninh mbuo maaih mienh daaih tengx nyei jauv oc, tengx nyei jauv nor, ninh mbuo mv sienx mv baac ninh mbuo liemh mbuo sienx nyei mienh tengx. Ninh mbuo liemh mbuo sienx nyei mienh tengx. Mbuo buatc taux hungh jaa nyei oc, hungh jaa naaic ninh mbuo daaih tengx. Hnangv beiv ndau wuov ninh mbuo benx taux wuov gan fuotc fai niaa oc, naaic benx wuov, naaic nyungc naaic ninh mbuo gorngv fiou doz nyei mienh oc, naaic ninh mbuo yaac fih hnangv nyei oc, tengx naaic liemh mbuo tengx, liemh mbuo tengx. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Aeqv, mbuo nyei Ging-Sou nor, ninh zungv mbuox mbuo daaih hnangv nor deix zoux. Da'yietv aeqv, tengx benx sienx Yesu mienh benx yietc biauv mienh. Da'nyeic daaih aeqv, se gorngv haih tengx duqv nor, liemh maiv sienx nyei mienh, zuangx mienh zungv zuqc tengx. Aeqv, hnangv nor naaiv benx taux mbuo gorngv taux tengx wuov kang oc, tengx wuov kang. Liuz, da'nyeic yie an joux waac gorngv horpc tengx nyei jauv. Horpc tengx nyei jauv aac, tengx buangh zuqc nzauh nyei mienh. Ih zanc hnoi mbuo buatc tengx buangh zuqc nzauh nyei mienh. Yo^han Sou 11 zaang yiem wuov 19 yiemc, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 11 yiemc, da'4 zaang 18 yiemc. Hnangv nor mbuo dorh daaih mangc mv deix Ging-Sou. Yo^han Sou nor mbuo duqv buatc taux Maa^li^yaa mbuo oc, ninh mbuo nyei nduov nauz daic mingh, aeqv, ninh mbuo nzauh haic, aeqv, ninh mbuo buangh zuqc nzauh haic, aeqv, maaih mienh mingh tengx. Aeqv, Te^saa^lo^ni^gaa gorngv mbuox mbuo heuc mbuo oix zuqc hnangv nor deix ndaangh tengx ndaangh. Hnangv naaic mbuo buangh buatc taux se hnangv nor deix horpc zuqc tengx nyei jauv naaic baac hnangv nor, Ging-Sou baac hnangv nor deix daaih. Liuz, da'faam wuov joux, horpc tengx ndortv naanc nyei mienh. Hnangv nzunc hnoi mbuo buatc qiemx zuqc ndortv naanc nyei mienh. Nduov, yiem naaiv Lomaa Sou 12 zaang 13 yiemc benx da'yietv joux waac gorngv, sienx Yesu nyei gorx-youz ndortv naanc oix zuqc tengx ninh mbuo. Hnangv naaic, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mengh haic, mbuo nyei gorx-youz ih hnoi ndortv naanc camv haic. Maaih deix nduov, mbuo yiem gengh dauh ndiev nor se ganh nyungc deix. Yiem naaiv kang baengc jiex daaih naaic, maaih ziex dauh mbuo haiz wuov lungh ndiev, bun wuov lungh ndiev, goux lungh ndiev dauh mangc gong-mienh wuov oc. M'dauh naaic ninh gorngv taux gorngv, se gorngv mv deix mienh naaic cuotv mingh ih hnoi ninh mbuo mv maaih gong zoux, ninh mbuo dingh jienv naaic nor, njang hnoi ninh mbuo mv maaih hnaangx. Hnangv nor, ninh mbuo nduov ndortv, ninh mbuo ndortv, ninh mbuo mv maaih hnaangx nyanc, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei yietc hnoi zoux yietc hnoi nyanc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor oc. Hnangv nor naaic, ih hnoi ninh mbuo mv maaih zoux nor, njang hnoi ninh mbuo mv maaih nyanc aqv. Hnangv naaic oc, dongh dauh ong duqv gorngv cuotv oc. Liuz aeqv, mbuo nyei wuov gorx-youz ih hnoi yiem gengh dauh ndiev yaac buangh zuqc ziex nyungc ziex nyungc nyei sic oc. Maaih deix buangh zuqc wuov domh borqc mborqv ninh mbuo nyei biauv, huv muonc nzengc, maiv maaih dorngx yiem, nyiemv jienv wuov lorz nyanc lorz hopv, nzauh heix taux ninh mbuo ih hnyangx haih ngorc. Liuz mbuo aengx haiz jiex daaih naaiv aengx haiz maaih gorngv domh nziaaux aengx bieqc taux yiem Sơn La deic-bung oc. Liuz aengx fih hnangv nyei, aengx wuov ninh mbuo nyei biauv yaac zuqc mbaang nzengc, mv zuqc mv zeiz borqc aqv, mv baac nziaaux buatc mbaang oc. Ninh mbuo nyei doqc sou nyei horqc dorngh fih hnangv nyei mbaang nzengc. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv taux gorngv naaiv hnangv hnoi jiex daaih wuov yie gorngv nor oc, mv deix sic naaic mv zeiz jiex liuz naaiv ziangx aqv, mv zeiz, m'daaih cuotv jienv mingh hnangv. Ei jienv Ging-Sou oc, mv deix sic cuotv jienv, cuotv jienv mingh. Mbuo nyei yiem naaiv guoqv nyei nor se mv norm ziangh hoc naaiv ninh heng deix, ninh mbuo mv maaih butv fai jiex ganh dauh aqv, camv jienv mingh hnangv. Mv baac zungv mv gaengh ndutv oc, mv gaengh hiuv duqv oc. Liuz aeqv, mv deix sic aengx cuotv i kang jaa jienv aqv. Cuotv mv gorngv mbuo mv hiuv, mv baac cuotv ziex kang lorqc. Cuotv ziex kang mbuo mv sauv hnangv, gengh camv haic. Daic mienh zoux ziex nyungc nyei dingc zuiz wuov deix wuov mbuo mv gorngv, mv baac dongh wuov mbuo gorngv hlo nyei deix naaic, mbuo duqv buatc taux za'gengh wuov cuotv jienv daaih. Hnangv nor, mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc deix nyei mienh, mbuo dorh daaih hnamv, dorh daaih corngh mangc gaax naaiv deix mienh hnangv nor deix oc. Hnangv nor wuov, tov Tin-Hungh nyei hnamv yietc yietc taux mbuo yietc zungv dauh dauh nyei hnyouv nyei maengc, bun mbuo hnamv taux naaiv deix jauv oc. Hnamv taux naaiv deix jauv, ndortv naanc nyei mienh buangh zuqc nyei jauv hnangv nor deix zoux oc. Hnangv jiex gorngv mbuox mbuo nor, se gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc, mbuo mv maaih haaix nyungc, ih hnoi norm ziangh hoc mbuo buangh nyei zungv se mbuo mv maaih haaix nyungc. Baac se maaih deix maaih lingh deix wuov deix zoux se maaih duqv deix hmeiv oc, duqv deix cuqv. Liuz mv duqv maaih lingh deix zoux wuov deix maiv maaih oc, zinh nyaanh nor mv caux yaac longc nzengc aqv. Hnangv nor, se gorngv mbuo mv maaih wuov deix zungv mbuo maaih daux gaux nyei waac. Mv baac daux gaux nyei waac Baulo yaac fih hnangv nyei gorngv heuc mbuo zuqc ei jienv zoux. Liuz da'feix wuov joux gorngv, heuc mienh tengx mbuo yaac maiv tengx, mbuo maiv tengx yietc deix hnangv haaix nor. Maaih joux waac naaic hnangv nor, mbuo heuc mienh tengx, mbuo ganh yaac maiv tengx yietc deix, hnangv haaix nor. Lugaa, Ziouv Yesu gorngv mbuox taux yiem wuov deix wuov guanh Faa^li^si Mienh caux jienv njaaux leiz nyei fin-saeng oc. Yiem wuov Lugaa 11 zaang 46 wuov yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yesu dau, Meih mbuo njaaux leiz nyei fin-saeng yaac oix zuqc kouv aqv. Meih mbuo zorqv hniev nyei ga'naaiv, aqc duqv nyiex nyei ga'naaiv paanx bun mienh nyiex, mv baac meih mbuo ganh liemh maiv longc yietc norm mba'ndoqv tengx ninh mbuo bouh. O, mbuo buatc taux ziex nzunc ziex nzunc mbuo wuov ndortv Tin-Hungh nyei fuqv nzengc. Ziex nzunc mbuo ndortv Tin-Hungh nyei fuqv nzengc hnangv Ziouv Yesu gorngv nor. Duqv laengz zingh yiem taux wuov, mbuo ndiev maengx wuov, yiem Haa Zaangv deix gorx-youz, mbuo maaih tengx doic longx nor oc. Ninh mbuo nor, ninh mbuo nyei doic naaic buangh baengc zingh nqa'haav nor, yiem wuov ndie-sai naaic, yie buatc taux ninh mbuo mingh buonv buonc mienh, wuov kuv mingh mangc nor, za'gengh buatc taux ninh mbuo wuov maaih lamh hnamv, ninh mbuo wuov duqv longx. Yiem naaiv oc, duqv zaah liuz mangc taux buatc maaih i naaiv dauh wuov fin-saeng caux jienv naaiv deix mienh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mangc heuc mienh tengx, mbuo ganh maiv tengx oc. Liuz hnangv haaix nor, doqc yiem naaic Lugaa Sou mangc liuz, buatc taux Yesu njaaux taux, dau taux mv deix mienh, meih mbuo naaic se camv nyei oc. Meih mbuo njaaux leiz nyei fin-saeng yaac oix zuqc kouv aqv. Meih mbuo zorqv hniev nyei aqc duqv nyiex nyei ga'naaiv taanx bun mienh nyiex, mv baac meih mbuo ganh liemh maiv longc yietc norm waac-ndoqv tengx ninh mbuo bouh gaax oc. Heuc ninh mbuo deix tengx camv gau, mv baac dongh maaih deix Faa^li^si Mienh caux naaic deix njaaux leiz nyei fin-saeng naaic, mbuo jomc tengx ninh mbuo oc, jomc tengx ninh mbuo oc. Ninh mbuo yietc norm waac-ndoqv maiv mingh tengx jienv ninh mbuo bouh jiex. Da'yietv, fin-saeng oix zuqc goux caux njaaux nyei doz-leiz. Fin-saeng oix zuqc goux jienv caux ninh njaaux nyei doz-leiz. Ninh njaaux nyei, ninh oix zuqc ei jienv zoux. Ninh oix zuqc ei jienv zoux. Maaih camv gau yiem naaiv deix wuov lungh ndiev, yiem njiec naaiv ziex norm dorngx, maaih deix fin-saeng kungx heuc deix wuov jiu-baang zoux hnangv, ninh mbuo maiv zoux. Mv daan gorngv hnangv oc, taux hnyangx-dong, taux Yesu deix wuov cuotv seix ninh mbuo maaih norm wuic hlo nyei, mv baac heuc jiu-baang oix zuqc mbenc nyanc, mv baac ninh mbuo hmuangv doic maiv zuqc cuotv yietc norm zinh nyanc daaih mbenc. Doqc liuz mv heuc Ging-Sou ninh mbuo buatc nyei fai mv buatc mv hiuv oc. Nor mbuo buatc liuz mbuo gengh oix zuqc faix fim. Da'nyeic borng wuov gorngv taux zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc siemv gauh duqv jiex. Yaagorpc Sou gorngv mbuox mbuo, gorx-youz mbuo mv dungx zoux, mv zuqc longc mienh camv zoux fin-saeng. Mbuo hiuv duqv ndau wuov zoux fin-saeng nyei mienh naaic zuqc siemv gauh hniev jiex. Doqc liuz naaiv yietc Ging-Sou za'gengh haiz ndau wuov mau nzengc oc, za'gengh haiz mau nzengc. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv taux gorngv, ninh mbuo gorngv taux gorngv, se gorngv meih zoux jienv ndau wuov goux jiu-baang, meih guangc jienv jiu-baang mingh nor, meih nyei zuiz aengx gauh hniev jiex. Mv baac Yaagorpc gorngv, heuc mv dungx lorz mienh camv zoux fin-saeng, zoux fin-saeng nyei mienh naaic zuqc siemv gauh hniev jiex. Hnangv nor, mbuo oix zuqc ei jienv Ging-Sou, ndau wuov Baulo njaaux Ti^mo^tai wuov, oix zuqc ndau wuov njaaux nyei jauv naaic oix zuqc loz jienv. Liuz zuqc hnoi haih njoux duqv ninh, liuz aengx haih njoux duqv dongh wuov mangc nyei mienh oc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc ndau wuov daux gaux bun taux ndau wuov zoux fin-saeng nyei mienh, zoux Ziouv nyei bou nyei mienh oc. Zoux Ziouv nyei bou nyei mienh fai zoux fin-saeng nyei mienh, se gorngv mbuo mangc Yaagorpc da'feix wuov zaang, yiem da'faam zaang da'faam yiemc nor, dorh daaih longc yaac zuqc nyei, mv baac maaih deix se mv zuqc lorqc. Ninh mbuo gorngv taux njaaux maaz nyei jauv oc. Njaaux maaz nyei jauv naaic, se gorngv maaz mv muangx gorngv nor, zorqv maaih hangh kouv fapv bieqc maaz zuqc baengx mingh oc. Wuov zuqc hnoi oix zuqc maaz oix zuqc muangx ninh, weic zuqc nyaah hingx haic, weic zuqc maaih bieqc lingc bieqc wuov zuqc baengx gu'nyuoz mingh oc. Corc mingh corc daaih. Se gorngv mv muangx gorngv nor, tor daaih mv bung yaac nyaah hingx gauh, tor mingh mv bung yaac nyaah hingx gauh. Maaz oix zuqc ndau wuov muangx, oix zuqc ei jienv ninh nyei jauv. Hnangv haaix nor benx zoux, i jieqv buoz baeng jienv hnaangx nor, oix zuqc gan jienv jauv mingh aqv. Mv zeiz daaih zuqc corc aqv. Hnangv naaic, maaih deix jiu-baang, maaih deix ndau wuov fin-saeng aapv jiu-baang zoux liuz, ninh mbuo maiv zoux, ninh gorngv taux hnangv. Hnangv naaiv, tov Tin-Hungh tengx jienv ndau wuov zoux fin-saeng nyei mienh caux ndau wuov zungv ndau wuov sienx nyei mienh, haih duqv ndau wuov Tin-Hungh nyei fuqv nor zoux longx nyei jauv. Oix zuqc faix fim longx-longx nyei goux jienv ganh caux ganh njaaux nyei gox. Meih longc hnyouv nyei zoux nor, meih ziouc njoux ganh yaac njoux muangx meih nyei waac wuov deix mienh. Se gorngv zoux longx nyei oc, zoux longx nyei mv zeiz hnangv nor deix aapv mienh heuc mienh zoux hnangv. Ganh maiv zoux nor, goux jienv ganh njaaux nyei doz-leiz zingx nyei oc, longc hnyouv nyei zoux nor, njoux ninh ganh, caux jienv dongh wuov muangx nyei mienh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se buatc za'gengh longc jienv nyei bun taux mbuo caux yie ndau wuov zungv juangc jienv ndau wuov taux buatc taux yiem naaiv deix ndau wuov jiu-baang doic nyei jauv jiex daaih oc. Jiex daaih naaiv mbuo duqv buatc taux naaiv deix Ging-Sou ih ndorm mbuo juangc jienv hoqc naaiv dingc jienv nyei hnangv ih hnoi gorngv nor, jiez gorn gorngv nor oc. Hnamv joux waac se hec duqv gorngv haic, mv baac bieqc hnyouv zoqc nor se haiz hec nyei. Mv baac se gorngv dorh daaih camv-longx nyei nor se mv zeiz hec. Se mueiz fai mbuo siou deix Ging-Sou daaih longc. Da'yietv, hnamv nyei jauv se yiem Tin-Hungh nyei lingc. Hnamv nyei jauv se yiem Tin-Hungh nyei lingc bun daaih oc. Ndau wuov, Ziouv Yesu bun daaih ziepc diuh lingc wuov da'nyeic wuov diuh. Da'yietv nor se longc jienv jiex wuov diuh se mbuo hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic wuov diuh se hnamv mienh. Se yiem wuov Lugaa Sou da'10 zaang 27 yiemc benx da'nyeic wuov joux waac wuov hnangv nor gorngv, yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnangv nor, mbuo ganh duqv dorh mbuo ganh nyei maengc cuotv daaih hnamv liuz, gorngv heuc mbuo oix zuqc dorh mbuo norm hnamv naaiv mingh hnamv mienh hnangv nor. Liuz, jangx mbuo gorngv taux ndau wuov tengx mienh nyei jauv naaic se dongh Yo^han kuaai jauv bun Yesu daaih wuov, bun Ziouv Yesu daaih wuov daaih maaih daaih. Ninh gorngv wuov oc, Yo^han gorngv haaix dauh maaih i deix ndui, oix zuqc bun deix mv maaih wuov dauh oc. Hnangv nor, ih hnoi mbuo ndau wuov duqv muangx liuz yiem naaiv Ging-Sou jienv nyei taux mbuo. Liuz, da'faam wuov joux waac gorngv taux gorngv zoux kuv sic taux setv mueiz maaih siou-seng. Gaa^laa^tie ndau wuov yiem wuov da'9 zaang da'9 yiemc mingh taux da'10 yiemc wuov, juangc jienv koi doqc mangc mv yiemc setv mueiz nyei Ging-Sou ndorm naaiv oc. Da'6 zaang, da'6 zaang yiem ndau wuov, da'9 zaang, zeiz nyei da'6 zaang oc. Da'6 zaang yiem wuov da'9 yiemc mingh taux da'10 yiemc. Zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx, jangx jienv oc. Zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-seng. Hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix nor. Laengz zingh nyei Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv, Tin-Hungh nyei fuqv liepc jiez bun mbuo zoux kuv sic taux setv mueiz mbuo gengh maaih siou-seng mv ndortv oc. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh mienh muoz mangc oc. Yie mbuo ih hnoi jiez gorn zoux leiz-baaix daaih, yie daaih mv gorngv waac, jangx yie mbuo saeng zunh doz, yie mv gorngv waac bun mbuo. Jiex nyei mbuo jiu-baang doic dauh, buangh zuqc naaic zingh zingh qiemx zuqc jiu-baang dauh dauh nor mbuo cuotv qiex, mbuo taux zuqc naaic dauh dauh mbuo haih ei jienv mbuo Ging-Sou maaih dauh dauh wuov cing nyei jauv. Laengz zingh nyei Ziouv Tin-Hungh, yiem mbuo mangc liuz Tin-Hungh nyei waac, mbuo tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo, mbuo hnoi Tin-Hungh nyei waac yaac daaih longc. Zingh Tin-Hungh mbuo haaix dauh qiemx zuqc Tin-Hungh daux gaux fai, mbuo yaac duqv daux gaux. Gorngv daux gaux yaac jiex mv bung maaih i buonc mienh ninh mbuo duqv sienx daaih, baac ih hnoi ninh mbuo gorngv taux mienh muoz-doic zoux gong camv, camv ninh mbuo yaac oix longc gong nor, ninh mbuo mv haih hnangv zoux nor, ninh mbuo yaac gorngv oix mingh tengx mienh guix gong nor. Nor gorngv hnangv nor haih zoux naaiv, yaac bun Tin-Hungh daaih zuov duqv mbuo ndaangc mbuo nor, mbuo se mv zoux, mv baac mbuo mv mingh nor, mbuo yaac zoux gong nor, ninh mbuo ndortv jienv nor se mbuo daux gaux jiex duqv ninh mbuo. Yaac hnangv ninh taux jiex Sisar wuov dauh, hnangv ninh taux nyei nqa'haav mienh ninh mbuo maaih gong gong beqv, ninh mbuo setv mingh nyei ziangh hoc ninh mbuo zuqc mingh guix gong jauv gong, ninh mbuo gorngv duqv sienx Ziouv daaih, mv baac yiem ih hnoi ninh mbuo yaac ndau wuov mv duqv buoqc zaangc Ziouv, mv duqv ging gong, wuov dauh wuonh dinc nyei guangc nyei baengc zingh, yietc daaih lauh aqv, duqv 10 hnyangx, mv baac ninh sienx Ziouv daaih se kuv hlen deix. Mv baac ninh gorngv taux gorngv haaix zanc yietv guangc nyei ziangh hoc nor, haaix jaax maaih mienh camv nyei yiem wuov hungh gorngv waac daaih bun ninh nor, wuonh dinc, wuonh dinc. Naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv ih hnyangx nyei ziangh hoc nor, 19 hnyangx mbuo mv longc naaiv. Yie longc nyei mv baac yie mv gorngv waac cuotv naaiv nduov YouTube, yie mv buatc maaih mienh daaih lorz gorngv oix sienx Tin-Hungh fai hnangv nor, mv baac ih hnyangx naaiv haiz camv nyei. Jiex daaih yie longc lauh lorqc, mv baac mv haiz, mv haiz. Yie zoux naaiv YouTube duqv yietc hnyangx lengh aqv, mv haiz. Mv baac ih hnyangx naaiv Tin-Hungh nyei ziangh hoc bun mbuo maaih deix aengx daaih lorz Tin-Hungh yiem wuov Dong Guaa deic-bung. Mbuo juangc jienv daux gaux weic mbuo, mbuo mv gaengh zipv Tin-Hungh. Mbuo lorz maaih deix zipv mi'aqv, mv baac maaih deix zingx lorz. Mbuo oix mbuo m'ndunh dorngx haic zoqc nyei laangz, mbuo oix yietc zungv gorngv horpc nzengc daaih, mbuo oix sienx daaih benx yietc norm guanh yiem naaic liuz, mbuo benx duqv maaih mienh dorh mbuo, ninh mbuo mv gaengh, mv baac ninh mbuo heuc mbuo mingh tengx mbuo njaaux Ging-Sou ninh mbuo la'haiz, mv baac mbuo naaiv deic-bung hnangv nor nor mbuo yaac mv gaengh haih mingh. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux weic jienv ninh mbuo oc, bun mbuo mv mangc hnyouv, bun mbuo aengx lorz Tin-Hungh. Yiem naaic nor se hnangv daaih mv camv, zuqc buatc nor yie ziouc nyaah ziepc buonc jiex maengx nyei dorngx oc, mbuo juangc jienv daux gaux weic mbuo, lomh nzoih suv jiez sin juangc jienv daux gaux oc. Mbuo ganh hnyouv daux gaux oc. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, yie mbuo ceng yie mbuo nyei lungh zaangc Diex. Meih ziux goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo zuqc bun nzaanx daaih wuov buoqc zaangc Ziouv jiex daaih naaiv duqv camv norm leiz-baaix weic naaiv deix baamh gen nyei baengc. Mv baac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo yiem naaiv Janx-Zei Guoqv. Ih hnoi yie mbuo nyei duqv naaiv 21 hnoi nyei 12 hnoi naaiv aqv, mv maaih baengc tim daaih. Yie mbuo ih hnoi lengc jeiv nyei yie mbuo aengx yiem naaiv norm jiu-baang, mv hiuv duqv gorngv yiem naaiv Janx-Zei Guoqv nyei jiu-baang yietc zungv duqv gapv zunv yiem buoqc zaangc nyei biauv fai mv gaengh. Mv baac yie mbuo yiem naaiv norm jiu-baang, ih hnoi daauh hnoi yie mbuo aengx duqv gapv zunv daaih yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo nyei Ziouv nyei bou yiem naaiv jiu-baang duqv taan Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo hnangv haaix nor laanh oix zuqc tengx laanh duqv yie mbuo buangh zuqc nyei sic yiem wuov E^fe^so Sou. Ziouv aac, yie mbuo muangx liuz aqv, mv baac yie mbuo mv haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Mbuo baamh mienh weic yie mbuo maaih apv eix maaih zuiz torngv jienv yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv Yesu, meih zorqv nqoi bun Ziouv nyei waac ih ndorm njaaux yie mbuo daaih naaiv camv norm dorngx nyei, bun yie mbuo dorh daaih zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh daaih longc, dorh daaih maaih qaqv ei jienv naaiv zoux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih ndorm naaiv deix Ziouv nyei waac yie mbuo fungx bun Ziouv meih ganh tengx yie mbuo. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo aengx yiem naaiv haiz taux maaih wuov camv norm dorngx nyei mienh muoz yietc dauh buangh nyei yietc nyungc, yie mbuo aengx oix jangx jienv yiem norm qangx daux gaux. Tov Ziouv meih tengx yie mbuo. Ziouv aac, yiem wuov bung deic-bung maaih i buonc nor ninh mbuo sienx kaux Ziouv daaih, baac ih hnoi Ziouv nyei dingh gong, buoqc zaangc Ziouv nyei hnoi, mv baac ninh mbuo yiem wuov mv sienx yie mbuo lungh qangx, ninh mbuo oix zuqc mingh zoux gong, oix zuqc mingh wuov buic gong la'haiz, jauv gong la'haiz. Ih hnoi ninh mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc mingh zoux gong. Ziouv aac, tov Ziouv ganh guangc zuiz bun ninh mbuo. Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo. Ziouv ganh beu jienv ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc, tov Ziouv ganh korv-lienh ninh mbuo. Ziouv ei ninh mbuo zoux, tengx ninh mbuo jiex mingh, bun ninh mbuo mv buangh zuqc norm qangx, mv buangh zuqc naaiv norm ziangh hoc, weic bun ninh mbuo nyei haih duqv gapv zunv buoqc zaangc baaix ceng nyei Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh nyei Ziouv. Tov Ziouv ganh tengx jienv yiem wuov Sisaan deic-bung yaac fih hnangv nyei. Maaih dauh muoz fai youz mv baac yie mv hiuv, yie mv jangx nyei mbuox, mv baac Ziouv ganh tengx ninh mbuo wuov nyei qiemx zuqc nyei dorngx. Tov Ziouv ganh fih hnangv nyei tengx ninh. Ziouv aac, aengx maaih dauh wuov heuc Wuonh Dingc, ninh yaac buangh zuqc baengc. Tov Ziouv ganh ei ninh zoux, tengx zorqv nqoi dongh ninh buonv-sin, dongh ninh buangh nyei baengc. Ziouv Yesu ei ninh nyei zuiz ganh hiuv nzengc, tov meih ganh zorqv nqoi mingh. Ziouv aac, mbuo laengz zingh oc. Tov bun Ziouv tengx, yaac tov Ziouv tengx taux yiem wuov Dong Guaa deic-bung. Ih zanc naaiv maaih camv-buonc mienh muoz-doic duqv heuc wuov dienx gan Facebook daaih lorz Ziouv, heuc yie mbuo mingh dorh Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei zorng-zengx mingh taan bun mbuo buatc. Weic naaiv deix baengc nyei jauv yie mbuo mv gaengh duqv mingh, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nor. Ziouv aac, yie mbuo fungx bun Ziouv meih nyei za'eix, meih ganh tengx deix mienh muoz yiem naaic ninh mbuo jiez gorn lorz Ziouv mv baac tov Ziouv tengx ninh mbuo jorm hnyouv, mv bun ninh mbuo nangx hnyouv. Ziouv dangv jienv Saadaan nyei za'eix, dangv jienv mienv nyei za'eix, mv bun daaih nduov nduov ninh mbuo nangx hnyouv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv, Ziouv ganh bun qangx, Ziouv ganh bun za'eix, bun yie mbuo haih maaih qangx haih duqv mingh dorh ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, dorh ninh mbuo zipv Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Ih ndorm yie mbuo qiemx zuqc naaiv nyei mv deix yietc zungv daux gaux nyei waac, yie mbuo fungx bun Ziouv Yesu, Zaangc Diex, meih ganh ei meih nyei za'eix tengx yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo gorngv jienv Tin-Hungh, mbuo jaax-janv baaux Tin-Hungh ndaangc, nor mbuo jaax-janv kuaai zungh nyei zungh ndaauv sou yiem 291 oc. Yie mbuo nyei zungh ndaauv sou 291. se deix taux wuov da'ziepc hnoi naaic, hnoi nor leiz-baaix mbuo duqv gapv zunv nor, hnoi mbuo wuov duqv gapv zunv mbuo gauh shenv, yaac horpc Yesu zoux naaic mbuo maengc daaih mbuo, ninh zoux duqv ziangx nyei gong, ninh zoux nyei ziangh hoc, ninh zoux ziangx daaih an jienv naaiv bun mbuo, bun mbuo wuov. Laengz zingh oc, laengz zingh bieqc daaih mangc oc. Mbuo zoux leiz-baaix ih hnoi norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn yaac cingx hnaangx. Jangx taux dorng jangx mbuo zoux diuh nzung nor mbuo daaih haiz zungv gorngv duqv liuz yaac, haiz gorngv duqv liuz dongh wuov yiem Ziouv Yesu yaac duqv gorngv taux yiem Kuv Fienx Sou, dongh wuov yiem Matv^taai, Maako, Lugaa daic dongh wuov Ziouv nyei waac gorngv daaih hnangv jangx diuh nzung gorngv nor, ninh nyei siev maengc weic mbuo, ninh nyei dongh wuov jangx lorqc haic oc. Hnangv nor mbuo duqv haiz taux naaic, dongh wuov ninh nyei sin yaac weic mbuo daaih, mbuo daaih duqv haiz taux mengh nyei oc. Nor, mbuo nyei Ziouv, mbuo se haaix zanc hnangv jiex ndaangc mbuo jiex daaih gorngv nzuonx nyei, haaix zanc mbuo ganh haiz, dongh wuov maiv oix maaih haaix nyungc laanh taux yiem mbuo nyei maengc nor, maaih deix se ndaangc maengc wuov, jiu-baang mienh muoz-doic gorngv nzengc daaih gorngv, se gorngv hnangv gorngv oix deic singx hnaangx nyei ziangh hoc nor, mbuox ndaangc ndorm, dongh wuov leiz-baaix oc, mbuox ndaangc norm leiz-baaix daaih, bun ninh mbuo haih zorng-mbenc lorqc haic oc. Maaih deix se lauh lauh duqv mbuox mv baac maaih camv haic nyei, maiv duqv mbuox. Mv baac yie duqv gorngv nzunc buonc nyei oc. Se gorngv hnangv gorngv mbuo haiz maiv haaix nyungc oix laanh mbuo, dongh mbuo duqv bieqc taux yiem mbuo buoqc zaangc naaiv norm jauv, mbuo buatc taux naaiv norm daaih haic nyei, maiv maaih tongx fingx nor, ganh norm dorngx wuov nor, singx hnaangx daaih taux mv buatc nor, mv maaih dauh buatc. Mv hiuv duqv ninh mbuo mbenc fai mv mbenc. Ninh mbuo maaih dorngx maaih tongx nor, yiem mv buatc. Liuz mbuo nyei nor, daaih taux mbuo daaih buatc aqv. Hnangv mbuo jauv wuov mv maaih nyungc ndetv mbuo nor, mbuo daaih taux wuov nor, mbuo jangx taux Yesu siouc kouv siouc naanc weic mbuo, liuz mbuo zungv ndau wuov, oix zoux horpc mbuo zungv duqv njiec fai zungv ndau wuov mbuo nyei hnyouv caux Ziouv Tin-Hungh aqv oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo doqc yiemc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv aqv, haiz nor maiv baac haiz mv maaih Ging-Sou zoux gorn-ndoqv nor, ziouc haiz zoux mingh. Hnangv nor mbuo mangc taux yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 yiemc mingh taux 26 yiemc oc. Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv wuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. 25 yiemc, nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih, yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv yietc liuz nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv oix zuqc hopv weic jangx yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc, meih mbuo hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Mbuo haaix zanc nyanc taux singx hnaangx nyei ziangh hoc, maaih taux sin, maaih taux nziaamv, maaih taux zuqc kuv fienx nyei jauv, mv zeiz buo jiex buo yiemc, buo yiemc jauv longc jienv oc. Ziouv Yesu siev maengc daic mbuo, ninh nyei sin siev, mbuo siev daic weic mbuo, ninh nyei nziaamv dox cuotv maaiz mbuo nyei zuiz, liuz mbuo duqv njoux, mbuo duqv benx dauh zoih yungz nyei mienh, mbuo duqv caux Ziouv daic, caux Ziouv nangh daaih, mbuo fih hnangv nyei oix zuqc wuov mingh lorz mienh nzuonx daaih sienx Ziouv ziouc maiv haih daic, se benx ninh mbuo nyei jauv. Tov zunh jiem caux wuov yaac nyanc daaih doqc wuov zuqc oc. Mbuo gapv hnyouv jangx jienv laengz zingh oc. Ceng taaih yie mbuo nyei Ziouv, dongh meih dongh wuov Ziouv nyei Ziouv, mv baac siev laengz mbuo taux mbuo. Ziouv aac, ih zanc mbuo duqv naaiv se ei jienv ninh nyei waac Ging-Sou, meih ziouc tov weic ninh mbuo. Naaiv norm njuov naaiv meih yietc joux waac gorngv, naaiv se benx beiv taux meih nyei sin. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo yietc zungv gapv zunv daaih juangc jienv nyanc naaiv dongh Ziouv Yesu mbenc siev maengc wuov donx hnaangx. Yie mbuo yiem naaiv jangx taux Ziouv Yesu siev maengc weic yie mbuo, bun yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Za'gengh laengz zingh Ziouv camv haic. Ziouv aac, naaiv deix ndau wuov njuov se benx yie mbuo baamh gen dongh dongh mienh zoux daaih hnangv. Mv baac ih zanc yie mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien caux jienv yietc zungv yiem naaiv jiu-baang nyei mbu'ndongx qangx, yie mbuo laengz zingh tov Ziouv bun naaiv deix sin njuov naaiv, hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, beiv taux fai benx taux Ziouv nyei sin daaih, bun yie mbuo nyanc, yie mbuo maaih buonc juangc Ziouv nyei sin. Yie mbuo laengz zingh Ziouv weic naaiv norm sin njuov. Laengz zingh daux gaux Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo naaiv oc mienh muoz, dangh daaih aengx ziux deix bun mbuo mangc oc. Ih hnoi tov zuiz mbuo mienh muoz, dongh mbuo heuc yie ziux nyei mienh yaac mv buatc mbuo mangc. Mv hiuv duqv gorngv mbuo yiem norm dorngx nor nziex mbuo ih hnoi mbuo corc mingh zoux gong haaix mv bei. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc.